sí, pues, perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste. Ya sé tu dirección, perro. Oh boy, I love this school. One time I was scared with Groovy, and Groovy was like, Hola, pinche putita. Te pones bien cachón, deja tu puta madre. ¡Corre, Boca Esponja! ¡Oh, maga! ¡Hijo de puta! Bromita. ¡Hola! ¡Soy Francesco! Quisiera mamarte, métete. Gato grande. Muchachos, eso no me crece. ¡Me digan los copos! ¡Se voy a la mierda! ¡Francesco! he punched me in the face. ¡Te la mató! Oye, ¿dónde está el Titán Speaker, man? Lo han desinfectado, papacito. Siempre lo supe, G-Man. ¿Eres gay? ¿Gay? ¿Tu papá? ¿Por qué no te mueres ya, anciano? ¡Anciana tu abuela! Pinche copión de ¡No, calamardo! ¡Ay, no! ¡La máquina más veloz! ¡De Top Titania! ¡Hola! ¡Concha tu madre! ¡Ah! Then I was so mad, I punched Mom in the face. Quisiera mamarte y meterte la lengua hasta donde no, hija de tu puta madre. ¡Oh!